Адрес знаю. Улица Кольцова, 232. 200? 232. Висаргов Юсуп. Какой Юсуп? Висаргов. Мега ду. Шуьга дӀадийш ду, дуй? Да.